БетӀергьан Аллагьас, эда, гьал мисал босун, нилъ лагъзадеридахун, Аллагьасул лагъзадеридахун нилъ лъаларо релъиги. Адамал какул раталъиги, аса лъугьунаралъул раталъиги, адамазул гӀайибал херщи лъугьунар раталъиги, адамазе зарал гьабунал нилъ раталъиги, жинел лагъзадеридахун, жинел лагъ кин вугьулъиги, гьагъаб къадаралъун эд Аллагь нилъедахун. Къиямасеб къоялъ. Аллагьасул лагъзадеридахун нилъеда хӀалтӀи бугъурщина гӀамал, Аллагьас къиямасеб къоялъ нилъедахун хӀалтӀи бугъун эд. Нилъ адамазул гӀайибал рищиналъул раталъи, Аллагьас нилъер гӀайибалги къватӀир чӀвазарун эд. Нилъ адамал какиналъул раталъи, Аллагьас нилъги какине эд, адамаз кьурал къиямасеб къоялъ. Гьаб БетӀергьан Аллагьасул лъураб гӀадат буго эда, жив жинел лагъзадеридахун инсан какла вугьурелъиги гьагъаб къагӀида жив гъасда хъувана. Нагагь нилъ адамазе гурхӀанал, адамазул гӀайибал рахчана раталъи, БетӀергьан Аллагьас нилъералги рахчана эда къиямасеб къоялъ, нилъеда гурхӀзи гурхӀана эда. Гьагъалъ нилъер адамазда хабуна гӀамал бу, нилъеда Аллагьас нахъ гьабуна жо, гъабги мужед кӀочензе биччаги.